Rat asai ke klaim abangpu Abhijit Kropen lamklar kacipi. Jasemet ini je kangtung bangela halo nili pinihat hala Karbi Film Society lepen aswa tum kalitang sumina rong hang pia phan kacikimu patupon. tum bangso ke Charlie dunji bangso osomar ki bi dunji ba pa Charlie dunji ahok Karom don marli pini Karbidelinus prime time along peneli thare monusingti non betang ton pen arjoponik tha. Jangmi po ni phai inquirer cap ani hanjanglang so det piatowar National Highway 39 along Hemkonglong ka chetong ajok inut apran kedam nang. Jang thukeroi atengkar lapen sangti keroi ILP khumni ahem konglong ka chetong ahir kang tangrak ajok khumni aphanta menir loksi tengkar ketewar abang phu aphan ke me chukon rabdet se apran damnang juilo. Tengkar ahem konglong alakha lake ML5 ECL 5 EC5 lapen LP ahem konglong alakha lake AS5 EC BC sirkep khini pho sirkep pusi panthekpon. Bokazan fire station atung bangsi me pameptundo bonta inut katebar abang phu aphan ke apran pajogunu nederlo. Kiti tangabang arpom ambulance pen ha Bokazan CHC hospital alongsi postmortem aphan ponlo. Rabang saputa non amat Bokazan police atomsi sai lepon bomlan andang lang sopen Jameson Tron lapen trison lekhe Karbidele news. Patumi ane kangsam porfait truck malam pen Dipuru Samson Singh inti Amir Birialong Karbi Film Society lapen asu Dipu aro atum pen Kalitang Sumila ronghang piaphan Milu thodon se kachikimo patupon. pen ki punai bangela halo mane lake kheyelam awe nonson sumila rong hang pia phan jitu kachenek balang liphan kelang rem lake isi karbia khei pu pen le kelang rem kalidet ta hai mane sumila rong hang pi phan se kachenek lo lasi la bangke nilhin ben ki pu bangke madule chenek noy lake eli tum karbia khai ben aka prega monir aka akhei tum se ke chenek pugali ke chenek bang komama lake ke chokche bang phu binong lo যে চৰকাৰক আজিকালি যোনটো এতিয়া বেটি বাঢ়াও বেটি বচাও কথাটো চৰকাৰে যেনেকুৱা ধৰণৰ মানে মোদী চৰকাৰে বিশেষকৈ সেই কথাত কামখিনি যে কৰিবলৈ আগবাঢ়িছে সিমানখিনি কাম এতিয়ালৈকে হোৱাগৈ নাই সেই গতিকে চৰকাৰক অনুৰোধ যাতে মহিলা Labangso kachikimo along Karbi Film Society along kacheparjan abangpu Rajiv Kro Bikha Mahajon Jibon Teron Pencing lok ke ongdum cheparjan abangpu bang piatu chetongdon halapo ihen anat asu Dipu aro along pen maipu lapen songklem rapen abangpu bang piatu da chikimo pon Dipu pen Rajiv Rongpi Karbidele news. Pinada porphai kep malom Dipu aheti RS Hotel along rat asai klembang Abhijit Kroaphan CEM Tuliram Ronghang ahin pen Kaletang Sumila Ronghang pi amen pen ke panong pi tangkalak esi kipia pot chodet po alam lam klar kacipi. Kedam tangkar litang sumila rong hang pi alam kia puthak arjulong pen CEM Tuliram rong hang ahin pen tangkar lak isi Abhijit Kroaphan kalitang sumila rong hang pi amen pen pi pajerlo labang so tangka non alam ke klang abangke Abhijit Krosi chodet po alam penang an social media long klang lo sita labang so tangka laki kalitang sumila rong hang pi aphan kacholang rem det pen kachine kaholo pen apran karmu det aputhak lam hoy ki pitang along kachedang don japhan pusi pulo lasi asawet sita apia po arideng pilo lapen sang sita mi pilo ahinan ke case kachedan japhan pusi bikoglo pusi Abhijit Kropen ningjepon difupen Rajiv Rongpi Karbidele news. Itu merabu nang pusi laso ke tangka ke nang rabu lo lapel laso tangka ke kiasa fantu adet budi longka adet budi kecil wana ni tan ni ke delu si ni hada sido lapen kupi me itu sang tan ni me tantik kecirung kono rong so dang narod dulu media tu maka hada time rundut lapen laso kipida muhut ke media tu mata nang dudut Jangmi po ni phai incorner kep ani anikang sampor phai form along Singhason arlo Disobait Chandra Singh Terang High School along Disobai Hamphanga Song Doan lapen Lokacharli ariso ejangatum chelang si kaletang sumila ronghang piaphan milur kaisi kachikimo patopon.
Labangso kachikimo pondake karitang sumila rong hangpia phan kedamtang jangmipu niphai inkwara hiniarni Nogam roha long Prakash Chandra Borthakur lapen asuko Nayani Borthakur atum ahem kachubi pon inut giduk ke boydet karbening sopi karitang sumila rong hangpia phan kerosene pen mekai chokpen apran karmudet aputhak sodak pen ahok pet kangsai lom nang jipusi disobai hamphanga song do an lapen lo charli arisu ejangatum sarkar long sodak pen ke hangpon lapen prapjet pen sarkara hin pen ahok pet kangsai pinyangpo lapen karitang sumila rong hangpia phan apran karmudet abang Prakash Chandra Borthakur pen asuko Nayanmoni Borthakur aphan tok thati wek nang jipusi state sarkara long ke hangpon lapen jong sia ahok pet kangsai abi polotangte sodak pen chesong pon jipusi disobai hamphanga song do an lapen lo charli arisu ejangatum herang kathing lam jaipon longkamaji pen Chandrahan se Karbi Daily News Jangmipu niphai inkorner kep ani anikang sam apor KSA lapen jengkhai yot atum patit piponsi kaletang sumila rong hang pia phan ahok pet akangsai kilong ji aphan candlelight lapen armung chejeng padopon Nijang Karbi Anglong District alo jengkha hi thelong jengkha pathwa kramalong pen chengponsi Rusemson Singh inti Amir Birialong an candlelight armung chejeng ponsi Kalitang sumila rong hangpia phan ahem chubi pon pen jang ni nikha inkora hiniari odlang no claim that pen apram armudat aputhak Prakash Chandra Borthakur lapen asuko Nayanmoni Borthakur labang hinia tumaphan lo tengkang saije phan KSA lapen jengkha yudatum pen sodak pen ke hangpon lason si Kalitang sumila rong hangpia phan ason Karbi Anglong pen ang tang mati Nogam District alo lo pacharle amen pen parok ahem kibidun akar bi oso mara tumaphan hem kachiwan thaije phan si KSA lapen hamphang asama tum pen tuning ripon lapen ahok pet akan sa kipije phan sarkar pen ardinang chipidun de polotangte anso se chesong ponji lapen kachesong tame ington te pusi KSA lapen jengkha yudatum pen nang pachini dun jengkha pen chesong timung Karbi Daily News Kewang journey, lapan sesuatu itu konji, lapan parents lapan ini agar jangan tuan punun kasih Inggris ini tu, selang do Karbi Anglong ada tu lapan ini kasih Inggris kan tu bayar lapun lo, macam ini tu kisung kepo tame apong lo sita ini tu ini dari masih hal asal kata ni yang dengar kewarik nang po dona tu. Pini analo porphai isimalom KKCA amethang asai hemalom kaletang sumila rong hang pia phan roha along kachene kaholopen meke kai dot pen apran karmudet apothak ahok pet insai nangjipu pen pherang kiamai kangni Labang salong aday ke dowek Prakash Borthakur lapen asupo Nayanmoni Borthakur atumaphan Kalitang sumila rong hangpia phan kachene kaholo pen mate hordot pen apran karmudet apot loa teng pen insai pen kop thatsitami pidat nang jipusi KKCA akong chunbang pen ningje pon anparata Kalitang sumila rong hangpi amen pen ahawartin sitami kacharle adi mati school ingpu pipon nang jipusi ningje pon difu pen Rajiv Rongpi Karbi Daily News Central aron mate lu aron doko pasi lu aron pen acuning diji abang gala puhila alang ritum bahini aphan ahok pet akang sai ki pinang ji abang ke kok that pinang ji pusi ni ritum Karbi Kulsar chingramai pen stame sarkar aphan Jangmipu niphai inkorner kep arni anikang sam porphai trok malom hawarkhat risunim so terang pen patit piponsi karletang sumila rong hang pia phan ahok vek akang sai longvek nang jipu armung chejeng padopon Labangso armung chijeng along ki ongdung lokacholi riso ejang atung chitonglun lasonsi Hawarkehat College Vice Principal Ananda Terang Chitami chitonglun BJP Sarkar atum beti bachao beti parhao ke konapo BJP Sarkar tum beti bachao beti parhao wathi pike en ponasonsi ahok pet kangsa pibek nang kopusi pherangkia thingno nang pachinidun lapen Kalitang sumila rohang piaphan apran karmudet Prakash Borthakur pen Nayanmoni Borthakur labanghi aphan kokthat pibek nang jipusi pon Hawarkehat pen longbamon rongkhar Karbi Daily News মাৰ্ডাৰ বুলি ক'ব লাগিব কাৰণ এইটো জানি বুজি নকৰা বুলি কোৱা নহয় এইটো সঁচাকৈ হৈছে মানে মাৰ্ডাৰ কৰিম বুলিয়ে কৰিছে গতিকে আমাক ন্যায় লাগিবই আৰু ন্যায় বুলি ক'লে অকল এইটো কি মানে জেল কৰিলে নহ'ব ফাঁচি দিবই লাগিব আমাক জাষ্টিছ লাগিব যেতিয়ালৈকে জাষ্টিছ দিয়া নহ'ব আমি মনে মনে নাথাকো উই ৱান্ট জাষ্টিছ উই ৱান্ট জাষ্টিছ আমাক Rong thilu rong plim plam arat lapen hawarkang thor aterang atum patir piponsi rong thilu along kaletang sumila rong hang pia phan kachikimo lapen kachesong padopon Labangso non la social media thank you no hejang labangso ka buthak
rong thilu ahi thialong rong plim plam pen rong thilu arat la pen hawar kang thura terang atum pen cepatir pipon si ni phai inkore hini arani roha long karlitang sumila rong hang pe phan kachene kaholo pen apran armudat aputhak ahok pet akang sai kelong jia phan si kachisong la pen kachikimo asai kedeng pon la pen rong plim plam rong thilu arat atum karbia khai ki sum ke boyalong kai ki ta ajab dun thipji pusi chesong dun ji pusi nang pachini dun la pen karlitang sumila rong hang pe phan ahok pet akang sai long letik chesong bom jelang puta ningje karlitang sumila rong hang pe phan apran karmut atuma phan ta kok that piwek nang ji pusi ke hang pon manja pen introjet teron karbi daily news akang sai long wekji ati pini rongara tom ta aning ki pung do tang lo rongara tom thang chini dande thang thegundi atom sidame aning ki pung aning ke jangji aning ki duk thetan do tang lo aposil adak rong thilu rong bimplam arata bangke sumila rong hangpi bongsu phana hokpet akang sai long le tik lape hala bangso bor thakur atum ka duk kawe atum hala choma thatta batum phan a otlang no choklem atum phan hala supu pen chenglo atum phan hasi made kok that pipetik abangke ahok per kang sai pitik abang ne tom rong thilu la pen rong bim plamara abangke kachi soing to nunde Chinthong Youth Development Committee atum pen karlitang sumila rong hang pia phan kachikimo pon Jingthong Youth Development Committee asong la pen rongarat jingnum si juke damdang rahalong jangmi po ni phai inkora hini arni karlitang sumila roham pia phan adai kawipin pen apran karmudera jok ahok pet kangsa long ni tike kachisong ingdang bom jilang puta than la pen non kiwangji arni angtan kesangasu ahem ki dunde de jia phan si Jingthong Youth Development Committee la pen break jama song atum chuning lipon Jingthong hawar pen dorsing terang Karbi Daily News Don Morley Karbi Daily News 3 prime time abang kelapan sik reponik cek lo kardo